Swadika, and thank you for joining us for the morning edition of NBT World Brief. You're with me, Kritika Kluat. Now to our first story. Prime Minister Anutin Chanvirakul has returned from an official visit to France, describing the trip as a working visit aimed at strengthening Thailand's position in Europe and expanding long-term cooperation with France and the European Union. Prime Minister and Interior Minister Anutin Chanvirakul returned to Thailand at around 5:25 this morning after a 5-day visit to Paris. During the trip, he and his delegation met with international organizations, French investors, major companies, government leaders, and Thai ambassadors in Europe to promote Thailand's trade and investment potential. Thai officials say the visit reinforced Thailand's position as a stable investment hub in Asia and a key partner for Europe amid shifting global supply chains. French businesses reportedly expressed a strong interest in Thailand's role as a gateway to ASEAN, citing its infrastructure, supply chains, and skilled workforce. Prime Minister Anutin said the visit aimed to expand long-term cooperation with Europe in areas including trade, investment, energy, education, culture, and security. ผมได้พบกับคนที่ไปลงทุนทุกรายได้คุยกับทุกรายแล้วก็ขอบคุณเขาที่เขามีความเชื่อมั่นในประเทศไทยทุกคนมีแต่บอกว่านี่เป็นเพียงเฟสลำดับต้นๆนะเขามั่นใจว่าเขาจะสามารถที่จะเพิ่มฐานการลงทุนฐานการผลิตแล้วก็ขยายฐานของผลิตภัณฑ์สินค้าของพวกเขาในประเทศไทยได้อีกมากผมก็บอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยต้องตื่นตัวแล้วก็ให้การรองรับการลงทุนของเขาเนี่ยอย่างเต็มที่เพราะว่าถ้าเขามาแบบเป็นฐานการผลิตที่มีต้นทุนแรงงานถูกมีต้นทุนสาธารณูปโภคถูกวันไหนที่มันแพงขึ้นมาเขาก็ไปเพราะฉะนั้นแต่ถ้าเขามาด้วยความมั่นใจว่าประเทศไทยเรามีความพร้อมสมบูรณ์อย่างยั่งยืนเขาใช้คำว่า sustainable มันก็เป็นคำในกติกาใหม่ของโลกอันนี้เขาต้องบอกว่าเขามีแต่จะเข้ามาแล้วก็อยู่แล้วเขาก็จะขยายฐานธุรกิจของเขา One of the key meetings during the trip was talks with French President Emmanuel Macron, where both sides agreed to elevate Thai-French relations to a strategic partnership through a joint action plan covering 2026 to 2028. The two countries also discussed expanding cooperation in high-value industries, alternative energy, aerospace, aviation, artificial intelligence, data centers, and cybersecurity. Thailand also thanked France for supporting negotiations on the Thailand-European Union Free Trade Agreement, which the government hopes to conclude within this year. In a related development, Deputy Prime Minister and Finance Minister Niti Thanpraphat said the Thai government and the BOI held talks with senior executives from Airbus in Paris. The company plans to expand projects in digital aviation, virtual reality, augmented reality, and aerospace workforce development, which could make Thailand one of Airbus's key operational hubs outside France. Turning to the economy, Thailand's exports continue to grow strongly in April, rising 23.1% year-on-year for the 22nd consecutive month, driven by strong demand for industrial goods, electronics, vehicles, and seasonal agricultural products. The Commerce Ministry says exports in April rose to more than $31.5 billion, with major markets including the United States, China, Japan, and the European Union all recording growth. Exports to the Middle East also rebounded 19.3% as shipping routes normalized and regional tensions eased. Key exports included gems and jewelry, air conditioners, and automobiles.
Industrial exports expanded 27.5% for a 25th straight month, driven partly by importers rushing orders over supply chain and cost concerns. Agricultural and agro-industrial exports also grew for a second month, led by a more than 74% jump in fresh and processed fruit exports. Pet food, processed chicken, and seasonings also saw strong demand. For the first 4 months of the year, Thai exports grew 18.9%, with the ministry projecting full-year growth could reach 8% if current momentum continues. Meanwhile, imports surged 45% to a record $41.6 billion in April, resulting in a trade deficit of more than $10 billion. The increase was mainly driven by imports of raw materials, capital goods, and energy products, with officials citing rising global fuel prices as a key factor. ถ้าเราดูมันจะประกอบด้วย2ส่วนตัวเลขนำเข้าที่สูงนะครับส่วนที่1นะครับที่เป็นสินค้าวัตถุดิบแล้วก็สินค้าทุนนะครับอันนี้แน่นอนเกี่ยวเรื่องกับการนำเข้ามาใช้แล้วก็นำมาเข้าเพื่อผลิตเพื่อการส่งออกอันนี้ประเด็นที่1นะครับแต่ตัวที่2ที่เราเห็นว่ามันสูงขึ้นก็คือสินค้าเชื้อเพลิงนะครับอันนี้สูงขึ้นจากค่าพลังงานที่สูงขึ้นนะครับถ้าเราดูเนี่ยตัวเลขเดือนเมษายนนะครับจะเห็นว่าเชื้อเพลิงตอนนี้นำเข้านะครับบวกที่ 128.6% นะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะสูงซึ่งมันสะท้อนในค่าพลังงานที่สูงขึ้นนะครับเพราะนั้นกลับมาที่คำถามว่าเป็นกังวลไหมนะครับถ้าสมมติมองในแง่ของการส่งออกที่สูงขึ้นจากเทคโนโลยีนะครับและสินค้าที่นำเข้ามาเป็นส่วนประกอบของเทคโนโลยีก็ยังไม่ได้กังวลมากนะครับส่วนที่น่ากังวลและสะท้อนสถานการณ์เศรษฐกิจโลกและประเทศไทยก็คือในเรื่องของเชื้อเพลิงนะครับที่มีมูลค่าที่สูงขึ้นThailand has imposed the highest level disease control measures against the Ebola virus, ordering mandatory 21-day quarantine for all travelers arriving from the Democratic Republic of Congo and Uganda, even if they show no symptoms. The National Communicable Disease Committee approved the measure after health authorities reported a sharp rise in arrivals from the Democratic Republic of Congo and Uganda, where outbreaks of the Bundibuyo strain of Ebola have been reported. Although Thailand has not detected any Ebola cases, authorities say the number of travelers arriving from the two countries has increased unusually, from around 5 to 7 people per day to as many as 19 arrivals in a single day. Public Health Permanent Secretary Somrekจึงสมาน says previous monitoring measures, which required travelers to report their condition daily, were no longer effective because some travelers changed accommodations or failed to provide updated information. เราเห็นคนที่มามากขึ้นแล้วก็ทบทวนแล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ไม่สามารถจะไปตามผู้ที่เข้ามาได้แล้วก็มีการเปลี่ยนสถานที่พักโรงแรมหลายที่นะฮะก็บางส่วนก็ไม่ให้ความร่วมมือเข้าใจว่ามีสัก2-3 รายที่ไม่ให้ความร่วมมือในการติดตามทำให้เกิดภาระในการติดตามแล้วก็เราคิดว่ามีโอกาสที่จะหลุดได้ในการเคสที่เป็นแล้วก็หลุดไปก็ที่ประชุมก็มีข้อเสนอให้ยกระดับมาตรการขึ้นจากการคุมสังเกตอาการรายงานตัวเนี่ยเป็นให้กักตัวนะครับ21 วันนะครับก็ให้มีผลทันที Under the new measures, all flights from the two countries must land at Suvarnabhumi Airport, with travelers sent to quarantine at the Bamrat Naradun Infectious Diseases Institute. Thailand will cover quarantine costs for the first 72 hours, while travelers must pay the rest. Anyone showing symptoms will be treated immediately. Thai authorities are also preparing to ban non-essential travel to outbreak areas. Returning Thai nationals will face a mandatory 21-day quarantine at their own expense. Officials say immigration, airport, and security agencies are tightening screening measures while assuring the public that Thailand's disease surveillance system is fully prepared.
Authorities in Nakhon Ratchasima province are stepping up efforts to protect the Sakaerat Biosphere Reserve, the country's first UNESCO-designated biosphere reserve, while strengthening wildfire prevention measures. Provincial officials say the enhanced conservation plan for the Sakaerat Biosphere Reserve, which includes forest fire surveillance and prevention measures, aims to preserve the forest biodiversity and ecosystem while promoting sustainable ecotourism. Officials say community participation remains a key part of protecting natural resources and maintaining the ecological balance of the forest area. The Sakaerat Reserve was recognized by UNESCO in 1976 as Thailand's first biosphere reserve. Today, the protected area covers more than 1,900 square kilometers across Pak Chong, Wang Nam Kieo, and Pak Thong Chai districts. Authorities are also working to connect the province's network of 3 World Heritage-related sites, including the Petrified Wood Museum, the Northeastern Geological Museum, to strengthen environmental education and raise international awareness while supporting ecotourism development. And that wraps up our morning news report. Stay updated with the latest developments and more stories. Simply scan the QR code on your screen to access our full coverage across all media platforms. Until next time, สวัสดีค่ะ